word today? Fine, fine, fantastic, great, wonderful, yes, yes, yes. Friends, hari ini ketemu lagi dengan Miss Rida. Hari ini Miss Rida mengajak kalian untuk mengenal etika atau sopan santun ketika kita batuk dan juga bersin. Kita lihat video berikut ini ya, friends. Itu tadi etika atau sopan santun ketika kita batuk atau bersin. Untuk lebih gampang mengingatnya, kita sambil nyanyi ya. Hei kawan, jagalah kesehatan. Bila kamu batuk, janganlah sembarangan. Tutup mulut dan hidung dengan tisu, dan segera buang ke tempat sampah. Atau kita gunakan lengan bagian dalam. Pakai masker untuk cegah masuknya kuman. Janganlah sampai meludah sembarangan. Periksa segera ke vaskes yang terdepan. Inilah etika dalam batuk untuk mencegah penularan penyakit, agar kita sehat dan semuanya sehat, menjadi generasi Indonesia kuat. Agar kita sehat dan semuanya sehat, menjadi generasi Indonesia kuat. Hei kawan, jagalah kesehatan. Bila kamu batuk, janganlah sembarangan. Tutup mulut dan hidung dengan tisu, dan segera buang ke tempat sampah. Atau kita gunakan lengan bagian dalam. Pakai masker untuk cegah masuknya kuman. Janganlah sampai meludah sembarangan. Periksa segera ke vaskes yang terdepan. Inilah etika dalam batuk untuk mencegah penularan penyakit, agar kita sehat dan semuanya sehat, menjadi generasi Indonesia kuat. Agar kita sehat dan semuanya sehat, menjadi generasi Indonesia kuat. Gimana, friends? Lagunya gampang ya. Sekarang tugasnya buat kalian nyanyi lagu etika ketika batuk, lalu kirim videonya ke Miss ya. Oke? Miss tunggu. Bye-bye.